Bia nih hin i dawtnak le i hawikomhnak teinak zong a ser khawh bantukin fahnak le huatnak sunghnak zong a ser khawh ve hna. Cu lawng si loin lunglawmhnak a chuahter bantukin ngaihchiatnak le lilennak zong a chuahter khawh ve. Cun na chimmi bia nih na sining a langhter khawh. Kan lei nih hin ruh a ngei lo nain mi pakhat a thah khawh i mi nunnak zong a khamh khawh ve caah biachim hi i ralrin a herh. Cun biachim zong kan thiam a herh i biachim hi cawn zong a herh fawn. Cucaah biachim dan cawngṭi hna u sih. Bia na chim tikah a biapimi thil kong na chim tikah cun fianghlang tein le midang nih theihfian fawi ding tein chim khawh i zuam law a biapi theng lomi na chim ahcun capo telh pah in chim hna. Cun na ngeih lomi thil kong na chim ahcun ralring tein chim hna law na ngeihmi thil kong na chim ahcun i runvennak bia in chim hna. Lunglawmhnak bia cu a caan zoh in chim hna law ngaihchiatnak bia cu minung le a hmunhma zoh in chim hna. Midang kong na chim tikah na hmuhning in chim loin khuaruat bu te le ralring tein chim hna. Nangmah kong tu cu midang ka in va ngai peng. A cang rih lomi le a si rih lomi bia hna cu thlahdorh tuk in va chim hna hlah. Na tuah rih lomi thil kongah biakamnak fawi tuk in va pe fawn hna hlah. Mi he bia nan i ruah tikah midang kong ah vaa thlak tuk hlah. Zohchuk na tong sual lai. Mi he bia nan i ruah tikah va conglawmh tuk hlah. Mi hrokhrawl ah an in ruah sual lai. Mi he bia nan i ruah tikah a bia va tanpiak lengmang hlah. Amah zeirel lo a si bantukin nundan thiam lomi in an hmuh sual lai. Mi he bia nan i ruah tikah bia va hal tuk hlah. Komh ding a si lo tiin an hrial sual lai. Mi he bia nan i ruah tikah mi kong chiatnak va chim tuk hlah. Keimah kong zong midang sinah a chim ve ko lai tiin an ṭih sual lai. Duhnak bia cu na thinlung ah a um tak lo ahcun va chim bak hna hlah. Nun pek ngamh tiangin a zummi an um caah a nunnak na hrawh khawhmi a si. Na lei in lai na nawng sual lai, i ralring tuah. Biakamnak bia kha va chim tuk hlah. Bia naa kam ahcun tuah khawh i zuam peng. Biakamnak nih hin ruahchannak a chuahter i ruahchannak a tlin lo ahcun lung hi a dong tuk tawn. Lihbia cu va chim hna hlah. Na hlenmi pakhat caah chikkhat cu nuamhnak na pe ko lai nain caan tawite ca lawng a si ko lai. A donghnak ahcun lihbia na chimmi nih na man ngeihnak vialte a hrawh khawh dih. A har caan lawngah bia hi chim i zuam zungzal. Zei khuaruat loin chimmi bia nih a ngaitu ca le a chimtu caah lungnuamh lonak a chuahter caah tampi na palh lo nakhnga bia tampi chim kha i sum ko hna. Sullam um lomi bia le mi ca zongah siseh, mah ca zongah siseh, ṭhatnak a chuahpi lomi bia hna cu chim hna hlah. Mikip nih hin harnak le buainak, lungretheihnak kan ngei cio hna i lungthin a damter khotu, mi a nuamhter khotu bia lawng theih an duhmi a si cio caah mi lung a lawmhtertu le thinlung a damtertu bia lawng chim i zuam ko hna u sih.